Doyang nodi te letra bishi jama hua nimite administration, police, DDMA, Forest Department, Fishery Department, Water Resource aro NEEPCO khan joint committee form kuri kena aji cleanliness drive loise. Itu cleanliness drive loa opor chairman aro alag alag bosti laga representatives khan para administration aro stakeholders khan ke meeting te khushi janai dise. Ami laga naam toh Chundong ase. Yate fisherman join kam te kuri thaka toh ami bi educate khan bole bi kobo pare. Hoile bi eman government para eman modot kuri ase. Etu hisab te New Junction te, specially New Junction te ami khan hoile bi etu hi nohoi, hoile bi yate kiman landowner te fisherman ase, etu ami khan department para ahi kena modot mangile ami khan bi modot kuribo, life sacrifice kuribo koi ase. Aro tai khan kiman ketia inform kuribo, ami hoile bi phale hoile dusra bosti bosti hoile bi inform kuri kena ami khan ke modot kuribo, eneka koi ase moi. Acha, Monday aru Tuesday te apni khan fisherman khan modot dibo koi kena apni koi ase? Monday aru Tuesday te department para kiba ketia ami khan ke khobor dibo, ami khan sob modot kuribo, eneka. Moi la naam Nyamthao Yanthang ase, from Pangti Village Council member. Ati department khan DC para loi kena kiman department ahi kena etu ama khan nimite etu reservoir letra kuri thaka sapha kuri bole aha toh mon bishi khushi pai ase. Yate moikhan bi etu area te affected land owners khan, fishermen khan hoile bi, kun kun hoile bi, ekna modot dise, department para bi eman bhal bhal modot di ase etu para. Etia toh hobole nohoi, aro 2, 3, 4 days toh lobo pare. Aro department khan para bi, government para bi moikhan ke help dibole lage koina moikhan request kuri ase. Etia YouTubers khan, ki khan bi eman dukh sukh para ahi kena moikhan logote interview loi ase. Etu para moikhan bi takhan la dukh sukh sai kena moikhan bi afsos lage, hoile bi upai nai, moikhan bi takhan modot di ase. To government khan para bi etu khan loile ekdom minor phale nalobi, ekdom seriously take up kuribi koina etu Pangti Village Council phale para moi etu request kuri ase. Thank you. Aro ekta question, apni khan la bosti khan la side para toh kinika modot kuribole plan kuri ase? Moikhan toh hoile council khan toh ahi bi koise, toh ahi kena para para modot di ase, officers khan bishi ase, etu khan ke tahan para bi para para ahi kena modot kuri ase. Aro next day hoile bi moikhan toh modot dibi koina kobole ase. Etu para moikhan jai kena meeting lobo. Etu piche te moikhan bi announce kuribo. Para para moikhan bi council bi ahi kena tahan ke logot join kuri kena etu joldi khoti kuribole try kuribo. Mane yate kinaka etu moila kuri ase, etu kina sapha kuribole, sapha kuribo paribo, etu bhabi kena aise. Aru etu laga ami khan alag jaga te kun bi enaka kuri kena nai, ami khan sob operation team khan. Hoile we are trying this for the first time, first time kuri ase de etu. To ami khan bi najane, aru etu nodi laga etu terrain khan nohoile bi etu kinaka ase character, etu khan ami khan najane. Aji ahi kena olop etu osor te kiba kibi ja ha kuri bishi de etu kinaka ase olop etu idea toh pai jaise. Aru ami khan ki kuribole mon ase, bhabia toh ki ki alag bi bhabise, strategy, technique, ki ki etu ena kurile toh ena hobo na ki, ena kurile toh ena hobo na ki, ena toh bishi bhabise. Hoile bi the only practical which we can do now, etia apni khan sob dikhi kena etu manu khan jai kena ekta ekta para hat para utha laga toh ase. Now, etu tu ami khan Monday te bi etu tu aru practice kuribo. Etu kiba bridge bi banai thabo, yate banai kena thaka nisna. Aru I would request Pangti Village Council kun ase chairman? Acha, morom mara na, we will be needing bamboo, bamboo na, bamboo lagibo. To bamboo aji para ene sai kena rakhi dile, ami Monday te bridge khan ki hoile bi banai dibo. Ena kurina alak khan bi arrange kuri kena ase, etu lagi ase. Aru another thing, ami khan ekla tu naparibo. We need the involvement of the community. Bosti sob manu laga involvement lage. It is not a government project. Etu ama khan laga kam hi khali nohoi. Etu tu social ekta initiative ase. Social work nishina ekta initiative ase. Manu khan to bhabe yate we have a NEEPCO plant, NEEPCO power plant ase. Now itu power plant ase, itu to kiman ama khan tanibo, itu hi ekta bhabna kuri thake. To itu national asset ase, national ekta plant ase, itu karne itu bi dibi ama khan ke, itu bi dibi, itu bi dibi, khali bisari thake. To itu karne ama khan laga attitude olop change kuri kena ama khan kinika itu bhal kuribo paribo, itu project bhal kuri nimite, itu laga mindset hoi kena hi ama khan jabo paribo. Kile mane NEEPCO laga kam bi khali power banabole ase na, tai corporate social responsibility kore thake, dusra kam bi kore thake, hoile bi tai laga main kam tu to produce power for the country. Itu hi ase. Itu te bi apni khan sab jane bishi bishi problem, local problem ke karne pura potential to use na kuribo pare. To ama khan laga yate laga responsibility, ama khan corporate social responsibility koi hoile bi social laga bi corporate responsibility ase na, ama khan laga society laga bi corporate ekta responsibility ase. Itu te ama khan to CSR pura SCR kori bole na, kina ama khan social corporate responsibility itu laga ekta bhabna kori kena, which is good for everyone. Itu lake karne, reservoir karne bi bhal, fishermen karne bi bhal, yate laga tourism karne bi bhal. To it is not something that dusra manu laga karne to na kore ase, to ama khan laga karne hi kore ase. Itu nishna, itu bhabna kori kena, itu sapha rakhi bole ama khan ke nijor pura effort dibo lage. Apni khan aha to sob ekdam bhal ase. Lekin ami khan, specially ami bishi kobole nai, fishermen, gotai sal 3, 4, 10 jon above janibo ase. Ami khan to thikadar bi nai, employee bi nai. Ena kori kena thaka time te gotai sal ami khan jan ase. Etu para hi ami ekta kotha kobo pare ki nai kori kena ami khan kotha suni ase. Morom kori kena ami khan logote bi mas hoile bi ki ki hoile bi hoile bi etu first point hoile bi educated naam bi sob ami khan ena kori ase. Specially enlarge hoile bi, Changsu o NU to specially ami khan tole mati bi sob ase. Hoile bi chun de chun chun kara bi nai. Etu para hai bishi ami khan bishi dukh pa ase. Ami khan laga bacha sabi thikadar bi nai, ena kora ne mas hali bi ki ki hoile bi etia to 14 bag. Ami khan, apni khan information dia hisab te hoile boat para, boat ekta bona to ami khan to bishi poisa bi khorcha kore. Etu eneka kori kena etia ami khan sob logote village council bi sob ahi kena ase bola. Hoile bi eman ase, etu para etu uthabole to boat ahi kena, boat loi jai kena na uthale to polythene bag ki ki moila eman ase. Etu para ami khan specially ami khan to union te bi join kore, Changsu o union to. Etu para ami khan bi modot kore bi. Eman thikadar bi nai, etu para eman to kore de ami khan to le jan bi bishi lo ase. Ami khan laga side para ekta kotha kobo. Etu ami khan etu mission, Clean Doyang Mission, aji shuru kuri kena ase. In fact, we have started since some years back. Of course, we have not come to this area, but at least down to that dam side. To etu laga kam tu hodai sal etu ami khan repeat kuri thakile to hoile etu bi alsi bi lagi hoi jabo to. Etu para ami government logote appeal kuribole thaka to etu upstream laga bosti kiman ase, town kiman ase, including the smart city of Kohima, ami khan appeal kuribo lage. Tai khan laga etu waste to, tai khan laga garbage to kile etu nala te phelai kena yate ahi kena yate stock kuri thakile kile etu to hoile ketia bi nohobo. Etu para by involving all those stakeholders, etu ami khan government etu aji ami khan kam kuri thaka to chief secretary level para paise, ami khan etu message tu tai laga level te pothabo lage etu. Etu Kohima town te kiman manu ase, tai khan laga waste material tu hoile etu nodi te na phelabole laga karne, aru bosti khan hoile bi etu na phelai kena, etu hoile bi etu laga Ami khan message dile bi ami khan bi expect kuri thakibo. Overnight te etu tu nohobo, at least it will take some years. Etu ami khan laga etu Wokha laga aru etu Doyang laga level pra etu message tu up to Kohima tak etu pothai dile bhal ase koi kena etu ekta point bi janibo dia ase. Aru ekta tu yate Doyang laga, Doyang karne ami ekta appeal kuribole mon ase, etu tu specially forest department. Ami khan forest department tu yate etu ki kobo? Doyang division bi ase, aru wetland laga etu scheme khan ki ki khan bi ase. Etu para etu environment laga issue ase. Etu para etu khan bi etu laga message tu eki logote district administration nohoile bi etu ki laga agency logote hoile bi tai khan kina kurile tu etu laga message tu bhal para etu pohonchai dibo. Etu kuribi aru yate ami kali bi, ja kali bi atu ami khan laga etu DFO logote ami, of course, telephonic conversation kotha kurise. Kintu ami juntu hoile kotha tu hoile olop tu kaja bi kurise de. Etu yate forest department khan tu tai khan nakore, eku nakore, ami etu nai. Tai khan bi kuri ase. Kintu hoile etu ami khan laga yate etu 17 line affected ase, tai khan 17 he nohoi kena etu laga upor te hoile bi bosti kiman ase involve kuri kena etu tai khan laga scheme ki ase etu khan ami khan ke bi involve kuri kena kurile bhal hobo koi kena etu bi on behalf of the land affected people etu government logote message dia ase. Aru ami khan jania tak tu hoile etia tu hoile yate gaonbura aru etu chairman khan bi aru etu VDP secretary bosti manu khan bi sob ahi kena ase. Hosa para etu department khan para kinna kuri kena etu ami khan logote kam kuri ase, etu bi bhal para check kuri dibi. Etu government fund tu hoile without involving the etu general public ke etu involve na kuri kena department para tai khan kile implement kuribo? Implementation part tu hoile ami khan etu bosti te thaka manu khan aru ami khan etu public khan ase to. To department tu hoile ami khan boja tak tu hoile to supervision te ase. Kintu hoile etu laga ami khan expectation te etu nahe. Etu para etu bi setak pa ase. Aru etu laga etu trend tu, etu system tu change kura na koile next time etu kiba kibi ami khan etu yate bosti te usor te thaka manu khan ami khan laga logistic support na mangibi de. Ami khan tu hoile etia tu support kuribo. Kintu ami khan bi bosti te thaka manu bi aru etu yate thaka manu khan bi sob involve kuri kena kurile etu tu hoile etia tu hoile ami khan etia yate clean kuri kena thaka tu hoile first batch he ahi kena ase aru etia tu hoile monsoon season aha nai. Etu para 10 times aru ahibo. Aru etu tu hoile kobo gole tu iman nohoi tu, hoile bi etu tu aji tu hoile ki social media para etu ki ulai kena ami khan etu ekdam alarm hoi kena ase. Ami khan aru next day etu time te etu nishina ahibo aru ami khan second time bi aru alarm kuribo. Etu ami tu ami laga kotha tu hoile manu iman ase, ami bishi koi thakile tu nohobo, etu para ami etu laga kothai koi kena tate para stop kuribo. Thank you.